Summer in Paris, Camalente la Paris. In Paris, that kiss. Summer in Paris. Summer and Paris. Gue lagi di museum lagi kan ini kan bingung bacanya, tahu di mana tadi bangunannya indah banget. Ini bangunan bersejarah banget. Dingin banget, mana hujan, gak ada ojek, becek. PP-nya yang becek. Humor gak ada.